Әсәйләрне яратабыз, һәр саҡ хөрмәт итәбеҙ. Байрам һайын беҙ уларға йырҙар бүләк итәбеҙ. Үҙенең яратып башҡарған йыры менән Мөхәмәтйәнов Камил барлыҡ әсәйҙәрҙе лә ҡотлай. Безнең әсәйҙәргә, уларғалыр бөтөн ауырлык. Әсәйҙәргә яҡты йондоҙҙарҙан, я ҡояштан һәйкәл һалырлык. Гимназия-интернатыбыҙҙың Хазина инструменталь ансамбле башҡарыуында башҡорт халыҡ йырҙары етәксеһе Миңлеғолова Айгөл Әнүәр ҡыҙы.
хөрмәтебез урын алһын йөрәк түрендә. Шатлык һәм куаныч, зур бәхеттәр юлдаш булһын һеҙгә ғүмергә. Кадерле әсәйҙәр, бала менән әсә бер бөтөн донъя ул. Был бөтөнлөк, бергәлек балағыҙ үҫкән һайын тағы ла нығынһын. Бер-берегеҙҙе бер һүҙҙән, бер ҡараштан аңлап, бәхеттә йәшәргә яҙһын. Байрамыбыҙҙа ҡатнашыуығыҙ өсөн барығыҙға ла рәхмәт. Һеҙгә тағы бер ҡат байрам менән ҡотлайбыҙ. Әсәләр көнөнә арналған концертыбыҙ аҙағына ла етте. Хөрмәт итеп килеүегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙгә киләсәктә һаулыҡ, оҙон ғүмер, ғаилә бәхете теләп ҡалабыҙ. Алтынай ансамбле башҡарыуында башҡорт сувениры бейеүе һеҙҙең күңелдәрегеҙҙе елкендереп, алдағы тормошығыҙҙы йәмләп торһон.